Baba d nnbi fast food-agi. Ack-it, ḥemmleɣ les sandwichs-ines. Ad nettruḥu kan ar dagi mi yehwa-yi. Neɛreḍ-as a Malik, ula d nekk yeɛǧeb-iyi. Les sandwichs-ines d iẓidanen yerna ttbinen ssizdigen. Yessi, yessi, tesliḍ-as i tagi yellan rrif n ɛac as-teqqar? Yernu tettbin-d d taɛrabt. Tesliḍ ara? Afk-am-iyi ad tekkat i Tizi Wezzu. Ini d nekkni i d-yettawin toujours d imezwura di lbac. Yah, ur sliɣ ara. Ccmata, anta deg-sent? Ah, tamcict-inna tawraɣt. Rǧu kan tura ad s-ssekneɣ. Anti, anti, anti. Ah, a Malik, tixer-ikem a yid-i, tuqeɛ-ikem-id. Susem. Kkes afus-im, eǧǧ-iyi. Anti, ay duh lqiṭaṭu ṣṣafra. A tamcict tawraɣt. Ih, nti, ih. Ah, واش راكي تهدري؟ سمعتك. ماذا تهدرين على القبائل وتيزي وزو والباك؟ نحن الأوائل. Akken qqaren, الأوائل. نحن les premiers. إذا ما عجبكش هكا الحال، اضربي رأسك إلى الحيط. إيه، سبحان الله. Nekkni iḥercen. Tettasmem dina, neɣ ad ken-tismem. Kma tekker lehdur fell-aneɣ di Facebook, amek armi zgan d imezwura. إيه، تهدرين على القبائل. لم توصلوا tifednin-nneɣ, mazal ur tent-tessawḍem ara. إيه، أصابع القدمين ur tent-tewwiḍem ara. يعني لا تعرفين بأنه أكبر القماقم هم قبائليون؟ إيه. لا تريدون أن تكونوا من الأوائل؟ شمروا على، cemmret ɣef iɣallen-nwen. Ruḥet ad teɣrem, ad terrivizim. Ih, aseggas kamel di TikTok. D uḥewwes. Après, إذا نحن نجحنا في الباك الأوائل، لا تبغون. اضربوا رأسكم من الحيط. نحن الأوائل وسنكون الأوائل وسنكون الأوائل إلى يوم القيامة. نحن الأمخاخ. شوف جاية، ماذا تجعلين؟ Amer deg dayen, acu yewwin ad d-neṭqeɣ? Dayen tura ara tsel akk lɣaci susem. Ah, nniɣ-ak ma ur ttsusumeɣ ara, axaṭer bezzaf. Di Facebook lehdur-nsen ḥaca ɣef lbak, mazal même pas d-rrin ara i lbak. Nnan-d kan Tizi Wezzu, les premiers, yeffeɣ-iten akk leɛqel. Les commentaires, les publications, ɣas qqaren d tamaziɣt akk i ten-id-isuyin. Amek akka d tamaziɣt i ten-id-isuyin? Nekkni i iḥercen. Allah ibarek, ad kem-yerbi, ncallah. Ismaɛi, aya tuha lqiṭaṭu ṣṣefra, a tamcict tawraɣt. Ahan terẓem-iyi tkeffart. Ad ɛiwdeɣ imensi, tehder-d ɣef Leqbayel. إذا سمعتك, ini-yi ad hedreɣ s taɛrabt, axaṭer kunwi jamais tessnem taqbaylit. Ma nfehmuc. Ayɣer ur nhedder taɛrabt? Ih, kunwi tɛelmem taqbaylit. إذا رأيتك أو سمعتك تهدرين على القبائليين، s uqerru n yemma, سأشنشف بك الأرض. فهمتي؟ Aha. Kuli sandwich تاعك وروحي. روحي للدار. روحي تنجمعي، روحي تقراي باش تجي الأولى. Ad hbek. Kker, kker, yuli-d ujenniw, kker, ma ulac dagi ad tt-nɣeɣ tagi, ha. Ad awiɣ i ɛemṛ-is. Kker. Aya d asandwich-agi, ssufeɣ-it-id deg-neɣ. Mesmumen. Mtet, mtet, mtet. Ccah, ccah, ccah.